Uyu munsi mbazaniye urutonde rw'ibyamamare byamaze kwandura ndetse n'ibimaze guhitanwa na coronavirus. Nk'uko tubikesha Al Jazeera, coronavirus imaze gukwirakwira mu bihugu birenga 185 ku isi. Hari ibyamamare cyangwa se icyo twita abastar benshi bamaze kugaragaraho coronavirus mu bice bitandukanye. Harimo abanyapolitike, abatlete, abakinnyi b'amafilime ndetse n'abakinnyi b'umupira. Idris Elba yakinnye muri filime nka Fast and Furious, Thor, The Dark Tower, Suicide Squad, Jungle Book ndetse n'izindi. Ku wa 16 Werurwe 2020 abinyujije ku rukuta rwe rwa Twitter yatangaje amashusho agaragaza ko yamaze kwandura coronavirus ndetse anavuga yuko yiteguye kuguma mu kato. Undi yitwa Pink, ni umuririmbyi w'umunyamerikakazi. We n'umwana we muto cyane ufite imyaka 3. Abinyujije ku rukuta rwe rwa Twitter ku wa 3 Mata yatangaje ko we n'umwana we bamaze kugaragaraho coronavirus. Gusa kubw'amahirwe babashije kuba recovered. Ibi byaje gutuma uyu munyamerikakazi atanga miliyoni y'amadolari ya Amerika kugira ngo ifashe mu kurwanya COVID-19. Uyu yitwa Michael Sposero, ni umuzamu w'umutaliyani ufatira ikipe ya Atalanta. Uyu mugabo yavutse tariki 10 Gicurasi 1992 ahitwa Dosio mu Butaliyani. Uyu nawe ku wa 24 Werurwe 2020 yagaragayeho coronavirus. Bitarabaye inkuru nziza ku bafana ba Atalanta. Hari imwe mu makipe akina muri Espagne izwi nka Deportivo Alaves yatangaje yuko hari abantu 15 muri iyo kipe bamaze kugaragaraho coronavirus. Harimo 3 bakina mu ikipe ya mbere, abandi basigaye bose ari abastaff. Blaise Matuidi ni midfielder w'ikipe ya Juventus ndetse n'igihugu cy'Ubufaransa. Uyu yafashije Ubufaransa gutwara igikombe cy'isi muri 2018. Ariko ku wa 17 Werurwe nibwo nawe byatangajwe yuko yamaze kwandura coronavirus. Abakunzi b'umupira w'amaguru bo ntago inkuru bari kwakira nziza pe habe na gato, kubera ko uwitwa Paulo Dybala ukina mu Butaliyani gusa ni umunya-Argentine, umwe mu bakinnyi bagaragayeho iki cyorezo cya coronavirus mu gihugu cyugarijwemo coronavirus cyane kurusha ibindi nk'Ubutaliyani. Reka tubashe kurebera hamwe abandi bazize iki cyorezo, atari abacyanduye gusa ahubwo bagize amahirwe makeya bakabasha guhitanwa n'iki cyorezo. Uyu yitwa Abba Kyari, yari chief wa staff muri Nigeria. Byatangajwe yuko yitabye Imana ku wa 17 Mata 2020 azize COVID-19. Manu Dibango ni umusaza w'imyaka 86 y'ubukure, aturuka muri Cameroon. Yari umuririmbyi wa Afro Jazz. Uyu nawe yahitanwe na coronavirus ku wa 24 Werurwe 2020. Ken Shimura ni umuyapani uzwi nk'umukomediyani cyane. Yitabye Imana ubwo yari ari mu bitaro mu mujyi wa Tokyo ku wa 30 Werurwe nk'uko byatangajwe na NHK. Pepe Diouf yabaye se cyangwa se ni former president wa Marseille Olympique guhera mu mwaka wa 2005 kugera mu mwaka wa 2009. Uyu yitabye Imana ari muri Senegal kuko kuri ubu ariho yabaga. Yitabye Imana ku wa 31 Werurwe 2020. Nuru Hassan Hussein, former prime minister wa Somalia, yari mu bitaro muri London. Biza gutangazwa yuko yitabye Imana nawe ku wa 11 Mata 2020 azize coronavirus.
abazize iyi virusi ni benshi, ntabwo twavuga bose ngo tubarangize, gusa iki cyegeranyo twabashije kwegeranya bamwe kugira ngo mubamenye nk'abafana babo, mubibuke kimwe n'abandi bose bazize cyangwa se bitabye Imana bazize coronavirus. Tubasabira iruhuko ridashira, dukomeze kwirinda, abasigaye tuguma mu rugo dukaraba intoki, tudahuriraho abantu benshi bari. Kora subscribe kuri OGTV Show YouTube channel maze ubashe kubona ibyegeranyo bisobanutse kandi ubone n'amakuru ari up to date.